ngasi nuida waram phongkiba tongan tongan ba manipuri se phongsingdagi masum thokiba thawdo wathokisingdagi maruibi ipausing myamna thamjagi ahanbada kanglei paki maira news tagi lakhosaraga naran chinada Kuki militant singa numai kapnabada Khul ngakpa ama Sire nipan Sokle Kuki militant mangana siramlagani haina thajanari ngasi ayuk pung taru makhairam taba matuna Bishnupur district ki Moirang police station ki manungsana naran china gi maning thangba singi saruktagi hana lumdun lairam Kuki militant singa numai kapsilakpadagi laug suba miyoy ama nungmaina panduna Sokle makhatana nongmai kapna bada khunja volunteer ama Sire miyoy nipana Sokle hairi ahan bada oina soklaba miyoy sigi maming salam zotin sai nipu apokpa iboton kawi naran china ward number 1 dagini maki yethangba thabaka tainaba lengjumda nongmai maru ama panbri haujuk not AOC da leiriba Raj Medicity Hospital da aruba phiwam da lekana duna leiri nongmai kapsilakwi ki thawdo asi soklaba salam zotin amadi naran china ward number 7 da leiba Haisnam Sunil sai kuntragani pan apokpa lekidraba ibo pisak hairiba miyoy asiga makhoigi singkhong da leiba labukta law suba satpani nongmai na palaba salam zotin na law siamduna leiringai aduga Haisnam Solina sajik pandunu leidingi matamda Kuki militants na numai round tararong kapsilakibani maduda sajik pandunu leiba Haisnam Solina laurida paktadunu leki aduga salam zotina aphinga phai oina sian badagi maki oi thangba thabaka tainaba lengjumya da numai maru ama pandana sokhi kudakta Haisnam Sunil na makpu poraga labu adurigi po thuraktuna khunja singa thengnaki tungda asokpa se Bishnupur district hospital pukhalaba matungda Raj Medicity da refer torakpadi hauzik aruba phiwam da lekana duna leiri Kuki militants na numai kapsilaktuna landarakpagi thawong se pienda ba phongdoktuna maike dongi masing yamlaba miyam thomjilaktuna naran china maningda leiba anisuba IRB battalion da thomjinduna Kuki militants na numai kapsilaktuna aso apan nanglaba phawba handunu numai kapagi thabak sathadi haiduna miyamna pienda bagi kholaw kya lakshinki masigi matungda Khulngak liba khunja volunteer amadi Bishnupur district police ki commando kangbu sing thawdok thokpham da thomjilaktuna Kuki militant singi khongulli na bahonaki maduda mana adoda leiba Sikh regiment gi kangbu na sangba yaroi haiduna makhoi gi gari na singba thachinduna thamkhibadigi khunja singa yamna sawna ungkhana bathoki masigi matuna Khulngak liba khunja singa Sikh regiment gi athingbadu namkhaiduna numai kapsilak liba Kuki militant singi lepham maduda thomjinduna makhatana numai kapnaki nomai kapna badu rasu ngasi ayuk pung 12:09 satpada Kuki militants na kapsilakpa nongmaina khunja volunteer ama khongi khobom na nongmai maruna panbadagi sokhi asokpa miyoy asisu lekatnanabagi tamakta Jennimsta ngasi numijungba pung 12 tapa matamda pukatki nakalam ani makta numai kapnaba sinumijungba pung 12 tapa matamda hena kan khalaki numai kapnaba duda makhatana Kuki militants na kapsilakpa nongmaina khunja volunteer amasu khwangai sartu nongmai maruna panduna sokhi makhatana nungthil pung ahunga makhai taba leptana nongmai kapnabda volunteer ani amasu khong amasu khutki sarukta nongmai maruna panduna sokhi asokpa sing ngasi Imphal gi hospital singda pukhatuna lekana khre yamna ka hena thina sokpanate loinana makhatana nongmai kapna phamna khunja volunteer singa madi Bishnupur district police ki kangbu thomjinduna haujik su akan mongda nongmai kapagi thabak sathari Kuki militants singi maikaida miyoy mangarom siramlagani haina thajanari nomai kapna phamgi singkhong na masing yamlaba khunja nupi nupa mayam thomjinduna lekhi Sire sida Sikh regiment gi kangbuna khunja volunteer singna Kuki militant sing tathoknaba sangsinana bahonabada lambi thingjin khibigi thawong adu yamna kana yaningdaba phongdoktuna khunja kyana araiba JCB puthoraktuna Sikh regiment gi satok sing tawpham oiriba thamna pokpi amadi naran china maningi high canal gi lambi gi saru adu kom sana ko thokhtuna satok sin tawbu yahan khitre makhatana nungthil pung manga phawbat nakalani makta numai kapna belep khidi hainasu paw sida makhatana phungdurakli makhasa tharak poina top pawmana nongma khakta sathagada Manipur Legislative Assembly mifam sarangna bathokpodigi matam kaktana yaithokre Kanglom Masel gi marakta lariba thajanadaba kaya si wakhaiduna lamdam asida santi puraknaba honagani Chief Minister Manipur gi miyamna assembly mifam pangthoktuna Manipur gi saktam kaidana asetpa phirep lau haina taksin khibigi matungina ngasi noma khaktagi oina satakhiba 12 suba Manipur Legislative Assembly gi mari suba mifam sarang na bathokpadigi matam kaktana yaithokre ngasi ayu pung 11 tabu matamdagi hauduna satakhiba assembly mifam adugi ahawada leikidraba members singa madi handak Manipur thokliba irang asida leikidraba miyoi singi mafamda minute ani tumina leptuna awabu hundoki Nomi Gobe Assembly Pamisida, Kuki Pruki Emile Taradi Yakidi, Emile Tarasi Manunga Taruki House totally Irans Namara Moraga, Mi Pamisida Saruk Yaba, Kudong Sara Ruhena, Shuti, Pibinaba, Haizar Kibani,
suti pibinaba haijarakiba MLA sing adudi Kangpokpi Kendra gi MLA Nemsa Kipgen Saikul gi MLA Kemni Hawkip Chuzampur gi MLA LM Khawtei Saitu gi MLA Hawkholet Kipgen Tenopol gi MLA Letpau Hawkip amadi Henglep gi MLA Lezamang Hawkimni Adomena MLA sing asi suti pire natragana pidi habigi wafam ngasigi mifam adu speaker na karigi mu wafam amata pankidi amaromda ngasigi mifam adu da Nagapur ki MLA sing di mapung phana saruyaki Orbisuri reference pirakpa matamda opposition gi lusing ba hanagi minister Okram Ibobina lusing ba opposition gi MLA sing ngasigi mifam adu gi agenda Manipur hauzik tholibi irang asigi matangda khananabagi wafam yaudi haiduna house ta khongjang sangsingki khongjang adu MLA sing na Safe democracy, safe constitution hani thaba broadcasting paiki loinana mifam asida Manipur gi apun bigi sakti mamadi territorial integrity kanana ba warep lawgadabani haiba khulaw ga loinana house nung akan makhongjang sansingki opposition gi maikedi akan ba khulaw kya ga loinana house gi proceeding ningthine sathaba yadabadagi mafam adu pungkhaya mai thoki opposition gi khongjang marakta house gi leader oiriba se minister nungthoma birena arbitrary reference piduna mifam asigamari lainana sarkarna pukhalakhiba resolution pathoki mangna hai hanak Manipur thoklibi hingsa gi thawdo asida miyoi kya gi punsi mangkhiba si yamna thamoi sokne oiba thawdo mane asigumlaba phiba masida miyamna thengnariba awawa si waina kokon mangamroi house asina hingsa gi thawdokta leikhidraba miyoi singi imung munungi awawa da susar gari mangna makha taraduna hai Manipur gi miyamna ingna singna amat oina laimina house asina thabak tawgani state asida santi purakpa haibis yamna maru oiba mani maramaduna kanglop masil gi marakta leiriba khenaba kya si wakhaiduna santi purakna bohonagani leba amadi lamdam asigi khalaga kanglop masil gi marakta napak tahanana bohonari bisingdagi lapthokna laisian su apil tawki loinana ngasigi house asina hawkiba thakdoksing kaukthokna duna amat oina manga leiba tungi lambi ama semagi phire badu session halasi hainasu resolution adura panki loinana under rule 132 gi matungina court case leibasing house ta khanabi yadi Manipur thokibi hingsa gi thakdoksing matana committee semduna supreme court case lairibane maramaduna court case leikraba thakdoksing si house ta khanabada akaiba leigani hainasu phungdokhi nakala India gi Chandrayaan 3 na thagi leimai da mai pamna takhibadugi matana paladuna minister na Indian Space Research Organization ISRO gi thagi mission Chandrayaan 3 da mai paglakpa si nongaiba phawi project asida Manipur gi thangadagi scientist Raghu Ningthaujam yoramba simak lamdam asigi sakhok saningaini masina lamdam asida leiriba lairik laisu ningthina hairaba nahasingna leba asigi asoba khongthang kyara saruk yari haibadu mek singna takli loinana prime minister gi miyeng makhar India gi space program singa sidi anauba tha ama wangkhatpa ngamle haina su PM bu su thagatpa phongdokhi se minister na pukhalakhiba resolution asi assembly gi speaker TS Saitrapatana house ayaba piduna pass tokhi pungkhayama mifam yai thokluraba matungna su opposition gi mekedi gi lepa leitina yaningdaba khulaw kya lawba madi house ta sarana ba thon madagini speaker na mifam adu azon senedai tokhi mifam adu da CLP leader oibo bi opposition gi MLA Teis Lokesor MLA Ranjit MLA Kemega Chandra nangas gi mifam asida Manipur kanana bu warep lauksi haibani adu bu mifam asigi agenda da Manipur gi housik oiriba phiba masigi matana khanabigi wapum yaudaba si yaningde thawong si Manipur rule of law laitri haibani sarkar gi thawong si miyam amadi members singi hak matpani haina akan mamongna protest tokhi sarang na baduna maram oirga mifam adu ayuk pung 13 minit 13 ga mapan taba matam rosinki aroibada ngasigi mifam adu sarang na batholakpana maram oirga business advisory committee 2023 gi manga suba report su puthokidre report asi house ki leaders oiribi minister nungthomam beren house ta thamgadabani soiri atopa pawamonamo congress na august 28 amamanumi ne haina palan tokre hingsa bina sari sonbigi thawong BJP lengang na sathare ibobi ngasi nong makhaktagi oina satakhiba 12 suba Manipur Legislative Assembly gi mari suba mifam na Manipur thokliba irang asigi matangda khananabagi wapam yawkhidaba adubu Manipur Pradesh Congress Committee amuba phiral singkhatuna akan mamong yaningda phongdokre loidana ngasi August 18 India gi parliamentary democracy da amamanumit ama oina amuba kalini idunu lehoragani haina CLP leader o ibo bina phongdokre ngasi assembly mifam loiraba matung congress bona pangthopa paw mifam amada o ibobin hai ngasi sathakhibi assembly mifam adugi agenda Manipur gi housing oiriba phiba masigi matana khananabigi wapam amata yawkhidi maramaduna opposition gi MLA singna house ta safe constitution safe democracy haina khongjang sangsingkibani
कांग्रेस की मैकेदगी असेंबली सेशन से नुमित मंगानी सुकना सथदुना मणिपुर की ओइरिबा तंगदु लेतादब फिबम सिगी मतंग एजेंडा अमा ओइना खननबगी वाफम थमखिबने मसिदा पालिबा लेंगा सिना ताबीबगी वाफम लेखिदे हाइना पेंदबस फोंदोखि मांगना हाय हाउजु मणिपुर थोकलिबि इरांग असिगी वोरिसिनमा पुरक्तुना मणिपुर कननब वरेब लौ हाइदुना मियाम अमदी वाखलोन मानब पॉलिटिकल पार्टीस डिमांड तौदुना लाखिबने मीफम हौकिब ऑगस्ट 28 पांथोकनी है चीफ मिनिस्टर लाथोखिबनी अदुमु मरम पीदन यैथोक्तुना लाखिबनी रूल की मतुंगिन असेंबली की नॉर्मल सेशन असि लाखलिब सेप्टेम्बर 2 ताबनी मरम अदुना ngasi पांथोकलिब मीफम असि नॉर्मल ओइबा सेशन अमनी अदुबु सेशन असि ऑपोजिशन की मैकेदगी थमखिब रिजोल्यूशन अमता पुखटपगी अयाबा पीदबा लेबथिबनी लेंगा की थवोंग असि मियाम पुनमक सिन मेलग लेगदबनी हाइबगी मवोंगदा थबक चथरे लोइना हाउस मेंबर्स हकमत पनी है लौदबंगलोय हाउस मणिपुर कननब वरेब लौसी है लेंगाना कोर्ट केस लैखनब यादी है वाफम पुखलखिबसी मरम सादे इंडिया डेमोक्रेसी की ममानी हाइनरिबनी अदुबु मणिपुर डेमोक्रेसी हाटोपिख्रे ngasi kauriba manipur legislative assembly gi mifam asidi constitutional crisis thoktanaba kauba mifam amane miyamgi amadi state ki interest kauba mifam amanate hausu manipur paliba bjp lenga asna sathariba thong asidi ipai pu singna hainaba hingsa bina sari sonbi thong aduni haina sumangna ninda tawkhe paugi mifam adu saru yakiba mpcc ki president kemega sandrana haikibada ngasi sadakhiba assembly mifam na sarkar sin hausu thogliba manipur irang asiki matangna karigum wapam amata khanabigi ayaba pidaba amadi mifam loisin kibigi thong asika nem tawi masi unconstitutional oiba thong amane ngasi maksu lawmi ama nomaina pandana soklibane oyagliba phibam asida bjp gi double engine lenga asina khanabigi tanja pidaba silebak thibane कांग्रेस पार्टी ने मणिपुर कननब होनब याब होनरी मकातानसु होनखिगनि हाकि पाउगी मिफम मदुदा एमएलए टीएस लोकेश्वर एमएलए ओ सूर्य कुमार मदी एमएलए के रंजित सु सरुक याखि हारि अमरोमदना सीएम गु वरी सनखरे हौजुक लमदम मसिदा ओइरिबे कांगलुप इरांग सिगी मरी लैनना ngarang numidang चीफ मिनिस्टर एन बिरेन माक ऑफिस दा General Office Commanding in Chief of India Army Eastern Command's Lieutenant Generals RP Kalita yauna ati officials sing kaudun wari sanakre wari sanabadu hausu oiriba irang sida Manipur gi miyam da cooperation pibinaba wafam Chief Minister gi makedi gi thamki adi amaramdana Congress na sarang na bathawan madagi assembly makhasa thabag ngaman khidabani Gopindas Taranithu suba Manipur Legislative Assembly की नोमख की ओइबा मरी सुब सेशन हौनबिगी मतुंग इना ngasi हौनबि मतुंग इना पुंग 13 हौदुना मिफम पांगथोकपा हौरकपदा opposition की मैकेदगी सरांगनब क्या थुलकपदगी मिफम पुंग फाना पांगथोकपा ngamdana लोइसिनख्रबा मतुंगना मिफम अदुर सरुक यारुबा बीजेपी की एमएलए मिनिस्टर सिंह हाइबदी वर्क्स मिनिस्टर गोविदास कोंथौजम एजुकेशन मिनिस्टर टीएस बसंत कुमार हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर एस रंजन एमएलए केएस जोयकिशन मोइरांग केंद्र की एमएलए संती अमदी लमलाई केंद्र की एमएलए टीएस एबोम साना सिंगमना सरुक यादनु ngasi nungthil pung amaga makhai taba matamda DIPR की conference hall paugi mifam ama pangthokre paugi mifam adura works minister Govidas Konthaujamna ngasi nomgi oiba sathagdaba assembly mifam adu congress na irang sagatuna mapung pana pangthok ngamkhidabani haina permission phongdokhi mangna hai ngasi gi assembly mifam अदुदा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बिरेन मणिपुर की प्रजा सिंह अपाम अखोगी मणिपुर की तुंगी लाकदब कयास यामना ममुताना खना नैनगदबा अदुगम सेशननि चीफ मिनिस्टर ना हाउस ता संगलक्तुना रूल ऑफ प्रोसीड्यूर कंडक्ट ऑफ बिजनेस की रूल नंबर 271 की मखाद स्पीकर ना बिजनेस की लिस्ट लाक्तुना बहोनरकबद मतमदा ऑपोजिशन की नियम की वांगमर खुलाव क्या लौक्सिनना हाउस की बिजनेस फाइखत हंदना बसरांग नब थोनके ऑपोजिशन की मेंबर्स न मुखुत प्ले कार्ड पाइदुना अनकॉन्स्टिट्यूशनल ओइबा थबक कया सथरक्तुना यामना लांगबा लाव खोंबगी थबक क्या हाउस मनुंग तरखे स्पीकर ना फांबिनब हाइजरब फावबद लाव खोंगदुना obituary reference piba फावबा लाव खोंगदुना अकाइबा पिकी मदुगी ngasi सेशन असिदा मणिपुर की मरु ओइबा इशू क्या नुमित सुपम खन नैनगदबदु ऑपोजिशन मेंबर्स न अकाइबा पीदुना खनखिद्रे हाइन फोंदोखि मिनिस्टर गोविदास न मखाताना फोंदोखिबदी तसेंगबदि मियामना उबिरिबा अदुनि लोकसभा कांग्रेस की लीडर्स न फाव मणिपुर करीगी पीआर थमद्रिबनो हाइन लावी असिगुमा कांग्रेस की काहेनबा लमसे सजद अदुमा ngasi हाउस सतखि स्पीकर ना फांबियु हाइन हाइजरब फावबदा हाउस असि एग्जॉन तौनब ऑपोजिशन की मेकेडी होनखि मदुना रूलिंग की मेकेडी फोंदोकनिंगबा मणिपुर की मरुएब वाफम क्या फोंदोकंगमखिते लोइना खन नैनबगी तंजा फाव फंगिते मदुना ऑपोजिशन लरिबा कांग्रेस न खुदोंग चाबा क्या मानखरे कांग्रेस न पामनिबनि मणिपुर दा पीआर थमने राहुल गांधी मसामनसु मणिपुर पीआर थम पामी हाइन फोंदोखिबदुने
ꯃꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯦꯗꯖꯣꯔꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ PR ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯍꯥꯎꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯁꯀꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯏꯪꯊꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯈꯜ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯦꯗꯖꯣꯔꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯎꯁ ꯐꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯅ ꯍꯥꯎꯁꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔꯅ ꯍꯥꯎꯁ ꯁꯥꯏꯅꯦꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯎꯁ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯄꯨꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯈꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯇꯤꯡ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁ ꯗꯤ ꯂꯤꯒꯦꯜꯁ ꯅꯣꯇꯤꯁ ꯕꯥꯏ ꯗꯤ IGR ꯁꯥꯎꯠ ꯇꯨ ꯃꯍꯦꯁꯨ ꯊꯅꯥꯎꯖꯝ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ngasi nungtil pung ani taba matamna kaisampat kaisam laikai yumjau lerembi community hall ngasi mak manipur thokdiba yamna thokaningdaba thakdok sing asida Assam Rifles na satharliba thawong sing asi yaningdaba phongdok poin loinana tholakliba thakdok sing asi asing asum sing national amasum international gi thakta media sing gi kuthangna khangana ba honariba maisor thanaujam gi matakta legal notice tharaktuna Assam Rifles ki mayok tu wafam amata phongdok pu yaru haiduna masi menbagi thawong ama satharakliba satharakliba yaningdaba phongdoktuna miyamgi mifam ama pangthokre ngasigi mifam asida manipurgi leiriba tongan maira pai bilup taraga taruki lusing saryaki loinana coordinating committee against the legal notice by the IGR South to Mesu Thanaujam haiba amasu semkhre committee asigi chairman oina maibam Benubala Devi lelong sajingbu khankhre haidinsu paus makhatana su phongdorakli Tentang na to perform na September gi ahanba sayol fawr CC gi mahiru sing mai tamba fongan biu student union house to libu lalasin maram morgi Imphal mayol do lady Sursan Higher Secondary School CC Higher Secondary da Manipulenga na Patriot Action Police Force thamjin marigi mahiru sing lairik tamba yadan lairi bas lakdi September thagi ahanba sayol fawda mahiru sing hana gum lairik tamba yahanna basin biu hain school asigi student union gi meke digi mari lena basin gi pungning sing silakti adu house gu na di myam paus matang sa lusin jarage mas myam puna na update ngamin se